DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsaan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning. Mama Mary Day ngunyan, Miyerkules. Pasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria, our Mother of Perpetual Help Novena. Igwa po ning Novena, alas 5:15 hapon sa DCGB. Petsa 25 na ngunyan, kan September 2024. Ano man po ang kasiributan, mahal namang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Tingog kan banwana po, sundo kitang alas 10, Miyerkules ngunyan. Igwa po kayanin Aleko, supposedly, hanggang kitang 3:30, kaya lang Miyerkules ngunyan, third Friday, ha? O last Friday, kan bulan. Igwa po ning Aleko, kaya hanggang alas 10 lang kita. Naglalaom kami na yaon po kamo, nag-arantabay. Mga taga-Legazpi, pacheck lamang kamong attendance, Albay District Daraga. Katuwang tasaluas, Anyos Team Mega Force Patrol. Pading Jimmy ang samuyang chief reporter, kumpadreng Jomar, si Joshua yaon dyan ka, si Karen Nicole Ala yaon man, Zamanibela Henry Mata. Sa control technical, ang samuyang chief tech, si Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom, yaon dyan kompletos recados nangingenot an walang kapaguran. Matatag News Director Mar, Angel Mostaza, Jen Matthew Balyaran, Mary Joy Jaresco. Sa production, si Madam Shia Leron, pati naman po, nagtatarabang-tabang ang grupong yan with Jimos Barrios sa social media platform. Siyempre, kasabay man dyan sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako man po si Pio Fernandez, ang sa Indong Public Information Officer ng Bayan. Good morning sa mga parantabay nga to dyan sa Premier Distrito. Kumusta po kamo dyan? Nadadangog kami sa lugar nindo, Tabaco, asin pagtaraning na area sa paagikan 106.9 WGB-FM sa pangenot ni Sir SM Dex Velez. Kumusta dyan sa men and women kan 106.9. Diretso Chief Tech sa tuyang Simol sa sa Tabaco pag-araw kayong oras. Good morning. Ginubatan, kumusta ka mo dyan? Ligaw sa Piuduran, dyan sa Libon. Si Vice Mayor Attorney Max Saison. Morning. Sa Kamalig, maray na agad dyan sa Indo. Ako po si Pio Fernandez. Ang numero ko sa Globe 096607301150 096607301150. Basin sa Smart 0942-670-1195. Sige, paramdam daw lamang tabi ka mo. Mga paraan tabay tang padaba. Yan. Sa Tiwi Geothermal, ay good morning sa mga taga Tiwi Geothermal. Nagantabay sinda 9606. Good morning Tiwi. Tapos dyan sa Bacman, igwa makitang paradangog dyan sa Bacman, bakon ma nito. Dispwes dyan sa NGCP, sa tuya na mga paradangog man dyan. NGCP, good morning Sir Mel Antivula. Good morning tabi. Yan sa Indo dyan. Okay. Igo kitang na ko ang informasyon dyan sa Catanduanes. Inutunta mo na naunambitan ta kaya su Aleko. Inda ko tabi kun karaw ini o kun dyan sa Catanduanes. Igo baga Chief Tech Ramir, bako nakaabot ka na dyan sa Catanduanes. Memorabling lugaran sa imo, di ba? Sinasabi ko. Ano ito sa naabot mong lugar, yung Barangay San Vicente. Yan. Sa gilid sa Nankandagat. Magayon na lugar. Conducive. Yan. Sa inut-inutan kay to Chief Tech Ramir sa memorabling lugar mong ito, yaw ng Fiselco.
Yan. First Catanduanes Electric Cooperative. Chief Tech, ang ulok mo yan ang gusto ko. Ang ulok mo, kontentadong kontentado. Pag naunang bita ng Catanduanes and Virac. Yan. Morning, Jacinto. May nakabot sa istorya. Igwada dyan ng konsumidor ng kuryente. Hindi ko na ako niya kundi yung managad ano. Sandali, si Madam Rose nag-upload. Baka igwang importante. Madam Rose, good morning, tabi. Good morning. Opo. Inapodan ko tabi si Jimmy. Oho. Jim. May naputol man na wire duman sa aron ni Nindo. So, inutan lang nindo. May naglabos na halangkaw na ban. Sigurado ito, nakaputol. Sige, tapakon taki. Kaso bago, apodan ko man si Jim sa may nagkukulaylay na wire duman sa may kantin sa Kamalig South Central School. Oho. Siguro nag-clearing. Ngunyan, nag-clearing man sa sarungban, pigputol niya sa wire duman sa inot-inotan ng Jimmy. Sige. Yan, ano, thank Sige. you, Peng. Thank you. May naputol dang wire duman sa ido kumpadring Jimmy sa may residensya. Tamang-tama, kuryente man ito. Kuryente man niya sa Catanduanes, Chief Tech Ramir. May konsumidor nakigkig siya takan mahiling subil, ordinaro man sa ng konsumidor gaya dito Para mo kung gurano sukan tidad babayadan. 8 milyon. 8 milyon 8 million. We did inaragap-agapan tama di dismayo. So, kunyan, 8 bilyones. Dahil man ako nin sinihan, daining gymnasium, daining supermarket, daining mall, ordinaryong harungaya ako. Nata 8 milyon ini, pigaraga pagkapanta, bari dismayo. Reklamo, nagduman sa pisil ko Di nga magadit. Sala nga talaga, itatama mi nga ini. Nabidaduman sa pisil ko, di alat-halat suko niya. 8 milyon, saan ka makot ngunyan, Chief Tech Ramir, ning 8 milyon? Ordinaryong konsumidor ng kuryente dyan sa Catanduanes. Maray na agatabi isay mo manoy pingbonggat. Inistoryang ipinaabot man sa nasako. Dyan sa Karamuran. Kay Manay Nilya, good morning. Si Tianing, buda si Chuleo, kumusta man dyan? Buda si Kuya Oben. Gabos dyan, kamo tabi. Di inariglar. Diyo halat-halat duman su konsumidor sa opisina, kan manager, basi kaso na Di after mga 30 minutes, may mga alalay simta kung madismayo baga managad. Itinao na sa papel. Yan na ngaya, tiyo, so tama, na konsumidor. Sala nga itong 8 milyon, yung mga 8 milyon. Unin na ngaya so tama. Di hiniling na kan konsumidor. Kan hiniling kan konsumidor. Tinama mananggad. 10 milyones na. Nadismayo ng padagos sa konsumidor. Iyan nga so tama. 10 milyones ba kung 8 milyones? Pero may nakabot sa tuwing istorya. Gari arog da ka parang naitama yun. Baka kunyan lang. Baka clerical error lang tabi clerical error. Yan. So, 8 milyones, naging 10 milyones. Tinama, naging 10 milyones lugod. Nalausan, na dismayo so konsumidor. Day, ikaw man sana, intermes man sana ito. Pero iguda, naitama gayud itong managad. Parang clerical error lang sa pag-input sa nagayud kan data. Kaya naging araw ka ito. Baka 800 sana o 8,000 subayadan. Nasubraning zero. Kan itinama, naging 10 milyones. Nalawasan sa pagdismayo kan konsumidor. Ano ito, Chief Tech Ramir, na nagrambol duman sa kunya? Piga para hiling ko ba ito sa video? So prosesyon baga. Ay nako. Sabi kan PNP ba yung puro formation baga dyan sa Campo Ola kung ready nga kami magmantinir kan general peace and order situation. Sa na lugar ito so nagrambol mantang naghalat kan
fluvial procession sa Naga City. Nagrambol baga. Sus Mariusip na pangyari. Nagrambol baga Bipenre. Suko niyan. O to dumasunod ti si Odigdio. Nagrambol. Pirang minuto ito na nagrambol. Dahil kitang nahihiling, inda ko sana, ang pigbabasaran ko lang po, so nahihiling ko sa video lang, sa cellphone, ang pigbabasaran ko lang, so nahiling ko. Pero dumasa nahiling ko, haloy bagang nag-urires karamusa, nagralabo-labo, dahil kitang nahihiling na pulis. What if kung igwa dumanin may darang punyal? May darang palas? May darang samurai? Bakong may napiligruhan na? Sa initong lugar na parte na ito kan fluvial, makasupog na. Tapos masabi, successful. Okay, successful. Generalmente ito, minor incident. But, igwa ka mo ning tama. Nalusutan ka mo hain. So, kunyan kan mga pulis. So, deployment kan mga pulis duman. Diyan sa, first time na kay to an nakukunyanta na babaritaan ta sana itong so nag-iskara mo sa sumasakat duman sa andas. Ining rambol na ini duman sa naghiriling kam fluvial procession, wara kitang nahiling na otoridad in so far as itong so video ang nahihiling ko is concerned. Nya kun igwa duman ning igwang darang badil, igwang darang punyal, machete, patok, garod, palas, 29. Ano na ba kung may nadanyaran ng tao? Tabi. Ni pa may na ako kitang istorya. Iyang bagang kunyan, iyang bagang mga grupo niya to sa Kabalikat, yan ang mga radio communications. Ina organisasyon Kabalikat yan sa mga grupo yan. Nagtatabangan sa gobyerno sa mga okasyones. Sinika dado man Chief Tech Ramir? Sinika so Kabalikat? Na kunta na makakatabang ito sa pagpapaabot ng informasyon. Diyan baga, pag Peña Francia Festival, piga-cut off ang signal kan cellphone, Chief Tech Ramir bako, piga-cut off yan. So, ang mga buhay dyan is yung VHF radio, ining ever reliable na VHF radio, dahil ko yun ipapadaog. Bagbag yung mo ko, magkawara na mga cell sites, basta may nagtitindog dyan na antena, igwa kaning so ilisi na nagpaprodusir ng kuryente. Igwa kaning komunikasyon. Malusot ang sa frequency. Nya ining Kabalikat baga, mga grupo yan, dakol na grupoan, nakakatabangan pagpaabot ng impormasyon. I-deploy iyan sa mga lugar na ayan. Halimbawa duman sa Peña Francia Festival, i-deploy iyan sa mga estratehikong lugar, tanganing makatabang na anong sitwasyon dyan, ibabato kan mga Kabalikat members duman sa saindang mga member man o unidigdi may nadismayo, padarhin ng ambulansya o konektado na yan sa ambulansya, gabos, tadaing cellphone duman sa kunyan sa Peña Francia Festival na ito, duman sa fluvial, tapig kakat bagayan kan otoridad, tatibad nga gibuho na pang detonate ng bomba ang cellphone. Pero sinika dado man tabi Chief Tech Ramir. Suma Kabalikat na hali at adig di sa to na nag-augment duman. Ay nakauron ako. Diyan sa nangay ka mo sa gilid. Pero igwa ito daning igwasin na ning ID na parang all access. Dahil dapig reconisir. Makakatabang kunta na ito. Itong surambol na ito kunta na. Ta siyempre ang polis baga, dahil mo mababantayan ang gabos na kanto, ang gabos na lugares. Kung igo nakakunyan duman na Kabalikat, may makaka-shout out, makaka-break duman sa pinaka-nearest na pwesto ng polis, makakadalagan duman sa nagrambol na ito. Duman sa kunyan, sa Peña Francia, itong fluvial. Sinika da kan duman sa Naga, so PNP Naga tabi. Dali siya nata, apudan ta daw. Igwa kong midbid yan sa Kabalikat, si Papagani na Vergara, kung ano man agad so nangyari. Hiling ta, hata, kung baga man agad na kunyan sinda duman. Dahil natawanin, yan na, dahil na-reconisir, despite the fact na sinda, nagmeriting, igwa sinda ning akreditasyon. Si Papagani na
Vergara, nagring. Basta yun so nakaabot sa Satuya. Di day na sa nasinda nag-deploy tabi Chief Tech. Naglakaw-lakaw na sa naduman sa SM, nag-uruli na pasiring digdi. Ta arugan day man sinda pig-reconisir. Day man sinda pinagkunyan. Day man sinda pinag tawanin pwesto kung sain na kunyan na ining mag-deploy man sinda tabi. Basta iyon tabi duman sa Naga iyon so nang yan may rumble duman. First time na nag-rumble Chief Tech ana araman tang nagkakaribok sumasakat sa andas. Pero itong sa rumble na ito Mario Josep nalusutan daing pulis kitang nahiling insofar as yung video na nahiling ko sa cellphone is concerned. Hindi ako sana kung nakaduman man tulo sa pulis o baka sa lugar na ito bakong strategic location para sa deployment kan mga pulis kaya arog ka ito nagkaigo ng pagrambol. Sabi ta na nga ni kung igwaning ko niyan kung igwa dumanin may darang palas may darang lawi-lawi ko na no iparayo kimahal na amang Diyos igwa nang nagdurugo. Ayan. Tabi dyan sa Campo Ola paki-revisit what happened. Makikoordinar ka mo sa mga taga-kabalikat digdi sa Albay, Legazpi. So particular mga taga-Legazpi dai duman ako niya na-reconisir despite the fact na nag-meeting pagkatapos sabi nga ni Baga nagsalida ning rules sa tahaw kan karawat. Day na ito pinag-reconisir sa kabalikat. Nakatabang man ko na baga ito. Mangumun-ngumun da may nadismay naghagad ambulansya. Paano man sida makakunya na day nga isinda pig pa-deploy, day pig-reconisir diyan sa nangay kamo sa gilid. Tabi diyan sa Campo Ola, paki-reassess itong nangyari duman sa fluvial na ito. Diyan sa kunyan sa Peña Francia Festival. Sa mga taga Fidel Sortida, Santo Domingo Albay, maray na aga tabi sa Indo dyan sa Fidel Sortida, si 0109. Good morning. Maray na aga databi. Good morning Sir Pio asin sa bilog na empleados nindo sa number 1 radio station DCGB. Salamat tabi ha. Uni tabi kami digdi nagadangog si imo ang bilog kan barangay 17. Sa pamamayukan sa muyang very supportive na Kapitan Benito Chan. Salamat tudon tabi sa pagbasa. God bless you all. Good morning dyan sa Indo ha. 1846 dyan sa barangay 17. Happy birthday databi kay Madam Rose Azul. Morning sir, happy birthday to me. Sabi ni Madam Rose Azul 9859. Madam Rose Azul, happy birthday tabi sa imo. Chikitan chikititan tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tam pam pang ketumbang keten. Chikitan Taod-taod ni Bapa, time check ko na kita Chief Tech Ramira. It's 9:27. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa. May pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria. Sigurado una ang masa, tunay na albayano sa segundo distrito, tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B Can Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginhawa. Yan ang ginhawang Generica.
Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead angat lahat oh. Albay ahead angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Ano man ang atubangon ta, siguro si Shine pero ming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, si Consi Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na ligas penyo. Consi Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas penyo. Ligas penyo, ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas penyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revigon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revigon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez.
tan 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 que tumbang que tepe tepe tam pam. May dagdag kitang istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Karen Nicole Ala sa dagdag na impormasyon. Karen, good morning. Go ahead. Salamat, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa nagdadangadang ng aldaw bago ang filing of certificate of candidacy kan mga nagmamawot na magdaralagan o kumandidato para sa national at local na eleksyon sa 2025, mapagirumdum gilayon, partikularmente sa mga madaralagan sa lokal na eleksyon, si COMELEC Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Plutunao, kan mga dapat kaini nagibuhon sa pagbugtak nin mga impormasyon sa pagsumitir nin Certificate of Candidacy, tangani atad pangmaysian kan mga ini, ang mga patakaran nga ni day madiskwalipikar asin mapatawan nin penalidad. Dita na po, Sir Pio Palayon, ngunyan po katawan pang plataforma ini si Attorney Maria Aurea Bobonao, ang COMELEC Albay Provincial Election Supervisor, sa sinabi ko ini ngunyan sa pag-interview sa DCGB News, na nag-inig kan mga guidelines, asin po may mensahe man tabi siya, Sir Pio, kung may mga nagdadawag sa tuya ngunyan na mga kandidato, umafile sa maabot na Oktubre 1, hashtag 8, 2025. Sir Pio, ipasa ko na po ang telepono kay Attorney. Hello, Attorney. Hello, Papa P. Yes, Ma'am Attorney Aurea, good morning. Salamat giraray sa oras. Ano po, di mapuuna so pag-file kang COC tabi Madam and as per Chairman Garcia, dahil extension tabi ito. Say po. Yun mo na pagbati sa magabos ng mga nagadangog kang programa ninyo ni Papa P. Sa mga taga-DCGB pa natin. Hello po, maray na long time no here. Opo. So, October 1 to 8 po na po sa Martes hanggang next na Martes, Lunes hanggang Sabado, Domingo. Bukas po opisina may para po sa pag-ako ang mga certificate of candidacy kambilog na albay na mga kandidato. iyo tabi. Now, pagkatapos kan pag-file kan sertifiko di kandidatura, iyan ang mga nag-file, ano na ang klasifikasyon kang kandidato na sindatabi o daipa? Amaan, mga hapot mga very crucial ang pag-apod sa inda. So once na nakapag-file na kang COC, ang apod sa inda is aspirant. So bako pa po sinda kandidato. Okay. Pag sinabi tang aspirant, ano ang mga konsekwensyas kaya? Pwede pa sindang magburubayli, vote for me, kung mga tarpaulin, jingle-jingle tabi? Sabi po kang Peñera versus COMELEC na ginisunan ang Supreme Court. Hanggang dahil pa naglalaog sa campaign period, so sa local tapo, kung congressman hanggang municipal councilor, magiging kandidato sila pag-start kang campaign period. So, March 28 po. So, pagtatarang po, that is premature campaign kasi makupaman karampanyahan. Pero that is freedom of expression as enunciated in that case. Okay? Pero, kung klarahon tayo ni Clara doon sa publiko, baka hindi kandidato. Inambay ng filing kan COC sa ano po, dahil po sa pag ang kailang mga pangaral ilalaog po mismo sa balota. Ipita at po nag-amay. Iyo, oho. Now, pwede pa sila maglibot-libot, magtararpulin, magpatugtog ng mga jingle tabi, Madam Aurea Attorney tabi? Part of campaigning po. So, para po sa COMELEC, dapat na ipasin na nagigibo kayo na dahil pakarampanyahan. Di ko man pwedeng para mo na bawalan dahil bako pa man po nga itinakandidato. So, sana naintindihan nindo ang posisyon ni sa COMELEC na anday ka lo, bako pa silang kandidato, they can do kung anong expression kan sa indang freedom of expression na nakapaloob sa konstitusyon.
Pero parang nga ni gabos na tawang nagadaw, aram ta po na tapwa mo. Now, malaog sa naso mga prohibisyones, paglaog ban kan periodo ka na campaign period tabi, Madam Aurea, Attorney tabi? Correct, tampo ka mo, Papa P. Oh, no arin iyan magiging applicable tabi, yan na campaign period. Go ahead po. 28 to May 10. Come again? March 28 to May 10. March 28 to May 10, official campaign period. Sa Senador po, sa party list, February 11 to May 10. Senadores and party list, February 11 to and to May 10. To May 10. Maaamay-amay so sa party list. Ano? And Senator. And senadores. Yan. So pag-abot duman, yao na malaog so talagang mga provisiones na dapat sunodon sa campaign period. By 3, dapat po ilang puan, ibugtak lang puan sa mga designated common poster area kang COMELEC na dinisignar. Pwede mo sa dyan, mahiling mo. Iyo. Nya, halimbawa, mapasiriring na dyan sa mga opisina kan COMELEC po, di sila magdaraning banda, nin mga bailarinas, mga pampanitas. Pwede. Cheering squad. Yun ang pagtataram ko eh. Para po kaming magibukan. Sa pangangampanyan, para kung maginib COMELEC under the law, ay lang po. Kumbaga, Madam Attorney Aurea, kumbaga, mapalista pa sa nasinda ako, mapalista pa sa kaya ba ko pang kandidato? Tama po. O di pwede pala na maski magdarasinda dyan din mga kung ano-ano sa opisina nindo. Diyan sa opisina. Bagungon yan, naday pa kang unod. Oo. Voluntary withdrawal by substitution. So, ma-withdraw ka, nag-file ka kay COC October 1 to 8, tapos ma-withdraw ka para kapartido mo, palitan ka. Oo. Kayari lang yan within the period of filing of COC. So, ma-file kang October 1, kapag inisikarin, gusto mo papalitan ta, mas matibay inisikarin sa imo. So, within yung kay Pon, isubstitute ka. Bago. Arog kay ni Madam Attorney Aurea, pigmamandahan ta ka for pain of contempt, under pain of contempt, dumigdi ka sa Lunes, petsa 30. Tanganing mas malinaw. Power of contempt. Judikatura. Dahil magdigdi ka, attorney kung bakanti katabi, sa petsa 30, tanganing pag-oristoryan ta yan. Last day of filing of COC. No problem po. Anong oras po? Tawan ta po ang gidik sa oras. Alas 9 sa Lunes. Po, ika na po ang ko sa first priority. Mga nakalinyada na po ang mga kapwa mo at mga local media. Ang inibitar ko po, nagdadarang dyan na mga political parties. Magkakaswa po kita briefing para po arklado sa itong filing nito sa probinsya and all my local media partners October 28 at 2 p.m. Magkakaigot po at ang briefing and talk through sa mangyayaring filing. Iyo tabi. O di iyo tabi. Tanganing matabangan mi kamugiraray na maimpormaran ng publiko manungod dyan sa mga kung anong mangyayari sa Pitsa Ono Sundo di Oktubre hanggang 9. Oho. Sige tabi. October 1 to 8. Opo. October 1 to 8. O sige po tabi. Attorney ta medyo maluwi kaya ang signal kan cellphone. Sorry po. Last day of filing. Apat na aldaw na. Last day of registration na po. October 25 na po. So 26, 27, 28 hanggang 30. So 4 na po. Last day of registration. Mag-refro para makaboto sa May 12, 2025 election. So sa Ayala Mall po, mga Tagaligaspi, 3rd floor po. Kang Ayala Mall. Mabalos po, Papa P. Thank you so much, Attorney Aurea. Thank you. Sige. Karen. Salamat tabi sa pagtawag plataforma digdi sa Moya. Live po hali digdi sa COMELEC Albay with Attorney Maria Aurea Bobonao. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen, kasabay si Attorney Aurea Bunao sa tuyang provincial election officer kan Albay. Pinag-cut ko na taba kong maraiso signal sa Lunes na sana. Pasiring digdi si Attorney Aurea Bunao sa programa alas 9. Gabos na mga kapotan ipaklarar ta iyan. At
Petsa 30 baga, kinagahan, Oktubre 1 na, filing na kan COC. It's 9 o'clock by Monday. Sa Tingog Kanbanwaan. Kumpadre Ngal, maray na aga man tabi. Salamat, Pade maray na aga. Nagpupuuna ang bakbakan nin patutsada kan duang magayon na abogada sa sanggunian panalawigan kan Albay. Yan, aha. Dapit sa mga isyu legal na napapaduman o nagagatungan nin Kantyaw. Magayunon niyan, parehong abogada. Sinasabi ko. Parehong matibay. Parehong matibay. Makakako kita ng wisdom dyan. Go ahead. Oo. Ini ang nangyari Pade, pagkatapos nagpresentar si Board Member Attorney Sina Marie Onrobia de la Cruz nin committee report kan sarong ordinansa sa Tabaco City. Alagad, question ini kasabay ang suwestyon na ibalik giraray ini sa tabako dahil ilaw pa may nahihiling pang diferensya si Board Member Attorney Melissa Abadesa Armidilla na yung Vice Chairman kan Committee on Laws na pinamamayuhan ni Board Member Onrobia. Patutsada ni Board Member Onrobia kay Abadesa, dapat nga ni mag-attender sa committee meeting. Dapat nga mag-attender. Ano ni na dahil na karahapot, as in mag-hanap ng diferensya sa committee report na ipigpaabot ni Board Member Onrobia na bata si Badesa, iyon Vice Chairman mismo kan Committee on Laws. Digdi na pa din nagpuon ang Kantyaw man gatong kan mga makakaraw man na board members. Hindi man na mga barkada tam. Ano na naman linutdot na naman dyan? Lutgotero man na. Ano nga pa mo sa Lutgotero digdi? Si sarama ng kape. Si board member Dante Arandia. Uy, swaming. Saro man ining nag-aspirar na magbisi gobernador. Gatugiro. Lalo naman saro man ang barkada ta. Si Isay pa. Si board member Ray Bagay. Layuan temporary presiding officer Katugma. Ano so ginibo kan dua? Pati si board member Vixiga Junior. Saro man ni. Ulit-ulit kan tulo. Na? Ulit sa tulo. Na, so sinabi ni board member Onrobia, mag-attender. Mag-attender kan committee meeting. Ining tulog ini. Mga lutgotero. Gari din ta. Milalot-got. Maski iba na ang topic, di balikan mangyari. Dapat nga mag-attender. Hindi magalalaking ini talaga. Dapat kayo naman, makahurarampang naman, may butilya. Mag-attender. Nga na yung nagparapot. Vice Chairman pa naman si BM Abadesa. Committee on Laws. Sabay pa, minapulaman, minaputi si board member Melissa Attorney Sina Marie Onrobia. Paano nga yan? Aluyo na ngayon. Ulan sa nginagang tabako. Hindi man siya. Ining tulog lalaking ini. Dapat nga na mag-attender. Ganit-ganit. Sige. Kaya tama ka. Iyon na so sabi taba kaninot. Maabot talaga taldaw. Ining duang abogadang magayunan ni Sangguniang Panlawigan. Basta pareho matibay man. Talagang
nagpupuunaan mga bakbakan pagabot sa argumento na yan nga ni nagagatungan pa naduduman na po duman sa karantyawan. Ito ang ito pinakamasiram. So elemento kan tulong ito. Walang iya. Elutgot. Pero ngayon, ang pagkailingon pag-aaral ka, may mga argumento kitang nadadangog. Yan, sige. Hello, na kita sa duwang abogadang ini. Sige. Anyway, tabi pa din, yan mga lighter side yan istorya. Hari sa Sangguniang Panlawigan, Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. Nakul pa kitang mga temas ko taan na kundi Chief Tech Ramir, pwede na ba pakihiling dyan sa imong lag? Yan. Miyerkules kaya mo yan, papasok yung Albay Electric Cooperative. Salamat kan sa ido paginanyog. Malamang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang